L'aveugle, assis sur une pierre au seuil de sa maison, l'aïeul, abandonné des enfants pour la danse, avec sa barbe en fleuve et couleur de glaçon, et ses 2 yeux d'aveugle obstrués de poids dense, face immobile veille et médite en silence, tandis que le soleil décline à l'horizon. La rumeur de la grange et des fermes s'étue, mais dans l'air un écho joyeux sonne du bal, qu'au loin mène sur l'herbe un orchestre rural. Et l'aïeul, dans son clos, son ombre verte et drue, semble sceller la paix du soir dominical, son geste immobile et muet de statue. Tel, il médite assis parmi l'exhalaison de miel qu'ont les tilleuls, tel, dans le soir où fume l'étang de la prairie en écharpe de brume. Il rêve sous le toit léger des frondaisons, mais sans voir quelle fête à l'Occident s'allume, quel reflet de joie endort les pignons. Rien ne l'émeut du ciel plein d'ailes vagabondes, ni du beau crépuscule illuminé de feu, ni du feuillage où l'or se joue en clarté blonde. Car ses yeux, jadis ce roi de l'espace, ses yeux, qui dévoraient d'un bond l'immensité des mondes, ont dit à la lumière un éternel adieu. C'est l'heure inamourée où toute la nature, sans le baiser du soir vibre et se transfigure. Le bruit des violons traverse le verger. L'aïeul veille sans voir, immobile et figé, fondre en apothéose et décroître à mesure, sa lumière au versant des coteaux étagés. La musique du bal voltige et, par bouffée, lui vient sans l'éveiller de sa lourde torpeur. Peut-être qu'il épie aux cendres de son cœur, s'il ne va pas renaître une flamme étouffée par un exploit renouvelé du temps d'Orphée, qui redressait les morts de son archet vainqueur. Partout la vie éclate et la sève fermente, l'aïeul rêve immobile au seuil de sa maison, quelle obscure pensée en secret le tourmente. Sent-il dans la soirée aux longues pâmoisons tout ce qui naît d'ivresse et d'extase fervente au monde, et ce qui s'en délivre de frissons? Il appuie à ses mains sa tête appesantie, lui qui ne sait plus rien des choses de l'azur, lui qui ne peut plus lire, en reflet sur le mur, le message sacré, l'hymne éclatant de vie, qui du haut, empiré, éblouissant et pur, un Dieu jette en passant la terre éblouie. Est-ce la douleur d'être abandonné des siens, qui leur ont joué l'ennui pesant des heures vides, trouble fête, exilé des clos musiciens, et des banquets au siège en roi l'effroi des rides relentant déjà le styx fétide, et le goût que l'humus donne aux eaux qu'il détient? Est-ce le noir regret qui le crispe, farouche, sa force virile de ses yeux vivants, ses nuits de folie aux spasmes énervants, quand, parmi les parfums qui se levaient des souches, ivre, avec des baisers et des chants plein la bouche, il jetait sa jeunesse insouciante au vent? Est-ce déjà la faux de la mort qu'il voit luire, et son pas qu'il écoute approcher dans la nuit, dans cette odeur voisine et tenace du buis, tandis que la musique au loin mène son bruit? Est-ce déjà le goût du néant qu'il respire, ou si toute pensée a reflué de lui? S'il végète et n'a plus que la vie animale, du bétail qui digère l'étable repu, du bétail accroupi, d'une dent machinale, broyant l'herbe, à l'abri d'un feuillage touffu, dans la prairie en proie à la flamme estivale, quand l'air vibre, à midi, le ronflement têtu. On ne sait, et tandis que sa morne effigie, par degrés dans la nuit du feuillage amassé, se rembrume et s'efface, et que le jour baissé, de la gamme du rose épuise l'harmonie, le pauvre orchestre de village, non lassé, poursuit sa ritournelle avec monotonie.